Hotupa, i dam ṭha maw? Aw, an dam e, kan dam e, Pathien. Aw, hi, kei Lalsinlien Thiek ka nih a. Aw, aw. Zani zan, vawisun tarik 22, zani zan tarik 21 March, zan dar 10-a thil tlung kha ka lo hang hriet a. Amiruokchu details ka hang hrietna hi ei unaupa siet tuoktu kha, a hming kha iem an ta kha? Lalthuammawia a na maw, Lalthuammawia. Aw. Aw. TM-a an ta. Aw, Lalthuammawia. Kha kha iengtiang taka electric-in a hang man dan kha i mi hang hril thei di aw, pu? A man lai tak hi a sin thawpuihai khawm an hmu naw a maw, hmu chu. Aw. Ring dan chu kan nei a, kan ring dan el khan a. Kha in hnuoi tieng panga khan zana sin an thaw step vel kha an hang plaster a. Chu chu light kha an lak sawn khan current kha leak a um a ni kan ring ta a maw. Light a zuk sawn a, a zuk sawn tum a, wire a zuk chawi khan ama kha man nghal el an ta. Chuongchun. A um dan chu a main line ni loin in sunga electric ei hmang. Aw, main line ni lo ve, in sunga inthoka in hnuoi tieng pek thlakna maw. Aw. Kha line kha ni la, aw. Chu a hmuna kha a spot dead tawp a la ni, pu? A spot dead tawp ti amani, ama hi a um dan tak hi a hmun um naw lei khan. Hnuoia chun a tlu chu ni awm tak a na maw. Aw. Chu chu hnuoia tlu a, in sunga khan thei le thei loin an vak lut a. Chun ama khai pahni kha in chunga, in chung tieng an fe kar tak a ni chu te lo chang suol chu. Aw. Chun pakhat chun, aw, chunga an chang suol chun chu current kha off ro a ta, chu po chu hril an ta maw. An hang off nghal a, ama kha in chung tieng an lak tung nghal a chu. An insan, kan insan zo ta naw chu ni kha. Aw. Ana ama hi Saiphai mi reng a ni, Saiphai Mizoram mi reng. Aw, ni e, Saiphai mi reng, aw. Aw. Hi hi ka lo hriet dan chun April 1-a khin kohran dan thienghlima nuhmei a nei ding ti thu ka lo hriet a. Aw, an dik ngei, palai khawm, chu hun khawm kan rel fel vong ta maw. Chu vela inzawma chu in hai kha repairing, siem ṭhat vel a lo ni awm maw? Aw, a hnuoi tieng pang kha, a hnuoi tieng pang kha extension a thaw a maw, a extend a chun bathroom dam a siem ṭha bawk a, chu step khawm kha. Vawiin tak khan step an tawk a ni chu. Step kha plaster lova a la rem kha ni lei khan maw. Aw. Plaster, a plaster vela cement khawm an chawk sa um hiu a ni chu, chuongchun. Khang an thaw lai zing kha a tui le a zuk ring dan mei mei chu a ke kha hung a ta. Khang a current a zuk tawk ta si khan chu tui le current dam chu an rem si naw, kha khan a man. Aw, tung pe ni ta hmel a maw. A naw le pu, a nuhmei ding hi khawlai mi am a ni? Rengtekawn mi khi, Kolasib Rengtekawn khi. Kolasib Rengtekawn maw? Aw. A ni ngei chu ti. A naw le tuta, aw, siet lo tuok pa hi an family a um am an ni, an sungkuo? Aw, family tin la a nu le um an na maw? Aw. A pu hai ruoin, a pute hai ruoin thi ta a, a nu le chau an um an ta chu, hi lai chu. Pa khawm nei ta lo. A pa chu, a pa, a nu le pa hin nei naw maw? Aw. A nu, a pa chu Aizawl a um. Aw. A nu thlazar hnuoia maw? Aw, a nu na ṭulpui el khang a, pasal khawm nei lova a umpui el an ta hi. A ni ngei chu ti. Hi zan zan chu thu chu nakin ka zuk hriet thut a. Poi ka ti pui khawp el a kei khawm. Tarik ni 3 April-a innei ta ding. Save the date hai khawm an tarlang vong an ta naw tu khan. Aw, lekha khawm kan tar vong an ta kohrana khawm. I hril ding a poi khawp el a hi, kei am poi ka ti pui a hi, chanchin lo hre phak phawt hai hin. Sung le kuoi ta dingin thei tawpin ṭawngṭaina lo hang san inla ei hang nuom a. Hi ei suklang a nia chun, a nu ta ding khawmin a na khawp el a hi. Khawvel ei hung pieng a, naupang hun a um a, ṭhalai hun a um a kha, hung pei khan. Nu khawma beisei ta lo el ding, nuhmei dan thienghlima hung nei ding a khan. beisei taka a lo thlirna, hienga sie zuk tuok el hi poi ei tipui a. Mi tinin ṭawngṭaina lo hang san inla, ei hang hriet mawl mawl dingin ei hang suklang a nih a. Chun hi vawisun i vuina program hai kha a um ding a ni naw, Pu? Aw, dar 12-a pastor, bialtu pastor ei dang vui ding a na maw. Aw. Poi ei ti hle a nih, hi tuta ei suklang ang khan ei hotupa, Saiphai VCP ti ngei te. Phai, a inthawk a chanchin ei hang lak dan khan. Zani zan March 21 zan dar 10 vel khan ei unaupa sie lo tuok hi poi ei tipui hle a. April tarik ni 3 ela innei ding save the date hai khawm lekha hai khawm iengkim sukfel vawng a ni ta. Chuonghai popo chu i fe khelin ti ngei ta. Aman vangduoina lo tuokna chu a poi ei tipui hle a nih ti chu ei la zuk suklang nawk ni sien la. Le hotupa, i nang a inthawkin chanchin ei hang lak thei a, lawmum ka ti a. Khanghai po kha ka zuk hriet nuom ka hung indawn che a nih, ka lawm taluo. Aw. Awle, awle, kei khawm le. Awle. Awle.